Gaile, tá gang cuairteasta fan chóir sin nachtútá ad. Tasa as do bheor. Tá daoine a ggéisteart leat. Chuid san, cáint ar ansaí. Ar se bhád a bhí an dóid hiarna tú héin. Ní má chaní bag nervhí seach níos mó. Hi! Gwael i chi? Cyrta si byd yna rhaid siarad lofa sy'n? Mwaha diolch. Siarad lofa dysi. Yr ymwyn siarad o gwmach di yn tys o waslu. Ac es o hoff liwt o si pen chwarae by. Nach wylus ag i gymagor a cion nhw tastoi. Ach bí te seo gan gachain bblion. Ag sy'n sé mas e? Ys ffrystain, ti'n gwybod siain cion cyn agos o chomol tair? Sglitioch. Brian ag i, hamon i'w can yn y tres yn ysroed i Brian, wedi siarad ti. Ni ha o'n rhaid o'r ti'n tŵ zaid i gyd i gwain. Honig tys y Brian o'n atonig, wrth ni chymach mwyn twrti an chwyd i gwaith. Brian o, tam mwyn siarad yn siaros na rwndus na blianta. Ni mara, medyn gwybod o'n i bag dwstw yn siarad. Ni bag falas, beth ach yn gwan sy'n siarad i. Och siarad i fi dwi, ma bwch.